Munida kaya long rada tumapan aning ke parong lapen ke pachalai pen rada tumapan ke pangne ke theke ke joy ke akam kali. Bonta Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi kapachalai ke thek pen rada tum aning ke parong ke pangne thekser abang phi labang so pir thepen kavete abang ke karbiang long rada tum ningdu chipi ponrinti. Lasun si Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi bihek ahut pensi asar pura bang arong chevoi juilo. Bonta lo thek nang ji mithanga keng charjap thek nang ji pu mathasi lo charli chipaduk bor ipen inut mesen abang phi Dr. Chemando. Lo ke charli bom ahut pen Facebook YouTube along kang nek mime ke pachalai a video kasilam kithek sera joksi karbiang long anong chethanglo. Lapen Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi ke oso pen kechenglok riso ejang lapen sarphi sarphu atum pen kachingki kachingnek pen aning parong pon thekbik. Bonta kupai kelang no jok kedamtang jakhong poni phai kethom anikang sampor phai troxia por malom arwi kejang Sining kabirlak open merihing ame kavitera jok inverter ke ondam jipu amat short dead lo. Lapen sekelang jiaphan tong sekot pen dong kamukam hospital along an pon. Bonta kupai kelang no pen jok Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi labang so pir thepen che obub lo. Karbiang long arat atum pen thame labang so birta arjulong si ningduk chipidun rintilo. Athe Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi ason ke thekser aninge mesen kibi kithi sarphi sarphu atum pen chingki jethan kachingnek I thekser bangphi ason kedam jui ke karbia khaya phan isi ningduk meme alam binonglo. Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi aphan jakhong poni phai phor ni si arong thondamlo. Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi akarjong chomrong me ke padudun long vet ji aphan jakhong poni phai phorni Women Karbi Students Association atum penta Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi amohora long milur kaiponsi kachikimo dun pen arnamalong ahirjume hangpidon. Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi pirthe kedo esekta majok penta chebohong chingchek avi. Aning ke mesen ajok majok penta kang nekang ni pensi akai damlo. Lapuson aning ke mesen bang phi bang so pir the pen kache o tekang ke ningduk lopusi Women Karbi Students Association mai phi sangpi dimi hanse pipen ningduk chipipon. Lapen Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi henlo Women Karbi Students Association natumaphan isi lamarjan kabonda cheng bang philo. Lasi Women Karbi Students Association atumpen ke Karlitang Dr. Ruplin Rongpipi aphan ke mota chitengne un I puta Women Karbi Students Association MIP sangpi dimi hanse pipen pachini pon. Ang chup habang ke lahelo nili tumpini labang so chinghonai ili tumakorte Ruplin Rongpipi alangli Chivoi jui la sobang puthak se tum pinir dak milur alangli men pe sine tum kaido niglo acheni li tum hala alangli hema sine tum hongri du nangja polos ta mini tum stami mithang sai ka preka sai do ikok ma sipale do ik thek thede lo lasi alangli men pen sine tum dak emithang office sai hem WKSA office long ni tum alangli men pen panong sine tum la milur ki kai asayang deng tum deng poniglo lasi labang so so pi phan mate labang so lu so itum karbiang bong pen arlo so ang bong pen talented okay alang tamlong la pen alang li claim ki dam sami tek pick la pen advance pick aja so se palang li claim ki dam sami tek pick an ama sinoni li tum sami ining pilo chi khang on edelo alang li long alang li phana person ning dik chipak lang dun de ni tum do si tek thedel wala mat si ni tum alang li men pe non milur kai do si ni tum alang li phan ning duk non ni tum dak chingrum si chipak lang lo la pen Kitchen si alang li lapuson si ni tum phan sami WKSA video alang li hello ni tum phan ki nang kabondai pon cheng mate nang upload pi cheng la salang li ka jara kam li claim sami alert pick la pen advance pick amasi alang li son son ki dak pir kar biang long long la son alu su talented ki du pick nang lang
episode sen itu malang lipan mane pilo ining ti thelo sitami alang li lapason ko pai gelang no pen alang li lapason na hemalong sa meson khotana phoi grong la sining duglo News report Karlitang Live